les vaches. Le ciel est bleu, l'air frais, léger et diaphane. On entend des rires au loin la folle caravane. Le plateau verdoyant, doré par le soleil, s'égaye au cri joyeux d'un groupe au front vermeil. Sans donner un regard aux horizons superbes, il marche à grand bruit parmi les hautes herbes. Dans la bruyère en fleurs, il trébuche gaiement. La ronce et les genêts, plus serrés par moments, prennent dans leur réseau les petits de la bande, tandis qu'un son connu là-bas nous affriande. C'est derrière le puech qu'il faut franchir encore, où le gazon jauni scintillant tout fait d'or. C'est le phare coup, sonnant le goûter, vive et clair, la cloche teinte au cou des vaches qu'on va traire. Tant pis pour qui s'égare ou demeure en retard, l'espoir du bon lait chaud ramène le traînard. La troupe se rassemble, et d'un pas plus alerte, abrège le circuit de la colline verte. Ma voix qui les pressait et qu'on n'écoutait pas, doit ici les calmer et ralentir leurs pas. Il faut que la sueur sèche un peu sous ces blouses. On va plus sagement sur de fines pelouses, en s'arrêtant aux fleurs qui croissent par milliers. On se dit leur vertu et leur nom familier. La flore des hauts lieux dans sa splendeur s'étale, sur l'humble serpolet rougit la digitale. Le genièvre se met ses grains noirs sur le teint. Chacun, pour son herbier, fait là quelques butins. Voici, dans ces fleurs d'or, longue tige penchée, la grande gentiane en juillet desséchée. Passons, et sans goûter à ce flot froid et noir, sous le toit du chalet, au bord de l'abreuvoir. Nous verrons au retour, sous ce bouquet de hêtres, ce réduit abondant et ses trésors champêtres. La cave où, pour l'hiver, jauni comme un fruit mûr, le fromage encore frais rangé contre le mur. Évitons, mes enfants, cette place plus basse, où dans un seul mouvant l'eau se cache et s'amasse. Suivons les 3 sentiers loin des joncs. Voyez-vous poindre ce brin d'azur dans l'herbe à vos genoux? C'est la petite fleur pour qui j'ai fait des lieux. En voilà tout à coup de gentianes bleues. Cueillons vite et marchons, mes amis, s'il vous plaît, dans sa douce chaleur savourez ce bon lait. Voici le parc, 100 belles vaches brunes, éparses au soleil sur le pré vert. Les unes s'étendent pour dormir, d'autres, le nez au vent, debout, l'œil grand ouvert, ruminant rêvant. Du côté du soleil, un mur de haute claie abrite sous l'osier le pâtre au large brais. Assis sur l'escabeau qui pendait à ses flancs, il presse entre ses doigts l'épi fauve au blanc. Les veaux, la tête basse et clos à part des mers, attendent. Le vacher entr'ouvre les barrières. Chacun, libre à son tour, saisit avidement l'ample sein qui pour lui se gonfle en un moment. À peine il a goûté la mamelle remplie, qu'aux cuisses de la vache un nœud adroit le lit. Le maître est là, tout près. Usant d'un droit cruel, il détourne la mer avec un peu de sel. Bientôt le vase est plein et l'écume déborde. Le veau reprend sa place, affranchi de sa corde. Et dans la tonne immense, on court vider le seau. Et 3 ainsi faisant, le lait coule en ruisseau. Tout à l'heure, il faudra 2 de ces fils des Gaules, une barre de frêne et leurs fortes épaules, pour porter au buron où l'attend le pressoir, cette cuve de lait qui se comble en un soir. Mais voici les enfants, et la bande altérée vole avec de grands cris à la douce curée. Dans le groupe joyeux, le pâtre est prisonnier. On tire avec ardeur les tasses du panier. Autour du seau fumant, on se presse, on se pousse. Plus d'un visage en sort tout barbouillé de mousse. Et la première soif s'étant calmée enfin, on vide la sacoche et l'on songe à la faim. On plonge de nouveau l'écuelle dans les gerles, et sur ses doigts brunis roulent de blanches perles. Assis en rond, couché sur l'herbe et les habits,
dans la crème écumante, ils trempent leur pain bis. Qu'ils sont vifs et bruyants, qu'ils sont heureux de vivre, il semble que ce lait pur les enivre. Et moi, dans leur nectar, je plonge avec gaieté, mon menton grisonnant par l'écume argentée. Puis, pour tirer profit de l'heure, hélas, trop brève, je les laisse à leur jeu et je vais à mon rêve. Comme un être battu des vents de toutes parts, sur le tertre isolé je m'assis à l'écart, et l'immense horizon des montagnes arvernes déroule autour de moi ses plans larges et ternes. Au nord de l'âpre Cantal, dont les flancs assombris, sous le plus chaud soleil reste morne et gris. Un peu de neige encore, au bout des cimes pâles, s'éclaire au feu du soir du rose des opales. Des lambeaux de forêt en sinueux replis roulent au pied des monts dans l'ombre ensevelie. Des collines d'azur, des bois, de longues plaines ondulent au midi comme des mers lointaines. Dans l'herbe, à quelques pas, chevreaux à l'abreuvoir, mes bruyants compagnons s'agitent sans me voir. Heureux de folâtrer seul, sans trêve et sans guide, plus bas rumine et dort le grand troupeau placide. À peine, d'un son bref, la clochette à leur cou, puis que j'y prends garde à teinter quelques coups. Tant le repos est fort des vaches maternelles, tandis que nous puisons leurs saintes mamelles. Mais le soleil s'abaisse, un reflet incertain, dort et rougit leur peau de bronze florentin. Je les vois dans la pourpre et le calme des reines. Ce calme, au loin s'étend sur les cimes sereines, et l'auguste nature, en paix de tous côtés, travaille avec douceur à sa fécondité. Alors, devant mon Dieu, je m'incline et j'adore cette paix s'insinue en moi par chaque pore, et mon cœur, aspirant ce souffle des déserts, palpite à l'unisson du tranquille univers. Rien n'entrahit l'ardeur et la secrète flamme, et le même travail s'accomplit dans mon âme, qui, des sucs de la terre et des rayons du ciel, dans la vache et la fleur fait le lait et le miel. Je bois ces torrents de vie universelle, et sous les doigts de Dieu, mon poème ruisselle. Sublime réservoir de toute pureté, sommet par où le ciel communique à la terre, où la fraîcheur survit aux flammes de l'été, où dans toutes ses soifs l'homme se désaltère. La neige sur vos fronts d'or ses chastes sommeils, là filtre l'humble source et le superbe fleuve, vos flancs versent le lait aux troupeaux qui m'abreuvent, le vin fume à vos pieds sur les coteaux vermeils. J'ai salué jadis vos forêts protectrices, vos chênes éloquents instruits de l'avenir. Voici mes fils, je viens avec eux pour bénir vos prés, l'herbe féconde et nos saintes nourrices. Et vous, goûtez ce sol et ces fleurs dans nos mains, vaches à vos bergers douces comme des mers. Vous qui, sans combat, versâtes les premières, l'aliment pacifique aux farouches humains. J'aime à vous voir ainsi rêver, forte et lente, tandis que s'accomplit dans la nuit de vos flancs le mystère sacré qui de ces vertes plantes distillera pour nous ces flots tièdes et blancs. Dans un puissant repos vous êtes là, couchés, comme ces larges monts aux musculeux poitrails, durant qu'ils font germer dans leur profond travail les herbes, les métaux et les sources cachées. Les flammes du couchant vos fronts luisent comme eux, et tandis que rougit à vos pieds la bruyère, qu'une fine vapeur court sur vos reins fumeux, vous aussi semblez boire à longs traits la lumière. Respirez-vous, et plus, un vague esprit dans l'air. Entendez-vous des voix qu'ignorent la montagne?
Voyez-vous des lueurs qu'un désir accompagne? Dans la nuit de vos sens passés comme un éclair, vous sentez-vous ainsi plus proche, sœur des hommes? À ces vieux nourrissons, gardez-vous quelque amour? Rêvez-vous comme nous, orgueilleux que nous sommes, d'un rang plus haut dans l'être et d'un meilleur séjour? Depuis ces milliers d'ans que le fils de la femme boit votre mamelle et dort à vos côtés, n'avez-vous pas reçu, nourrice des cités, pour prix de votre lait, quelque part de notre âme? Où manquent les taureaux, manque le pur froment, où tarit votre lait, les nations tarissent. Qu'à ses doux serviteurs le maître soit clément, qu'à la voix du berger les troupeaux obéissent. Votre race à la nôtre a frayé son chemin, habitant nos maisons, nos tentes, nos cavernes, du vieil Himalaya jusqu'à ces monts Arvernes, vous avez pas à pas guidé le genre humain. Autour de ces volcans qui s'éteignaient à peine, les vaches et le pâtre ont dormi de ce jour, et, s'ouvrant tout entière aux œuvres du labour, la Sainte Gaule a vu grandir la race humaine. Mais l'homme et le troupeau restent plus vigoureux, nourris sur l'âpre sol de ces monts basaltiques. Tout vient s'y rajeunir, et des enfants nombreux portent au loin le son des vieux taureaux celtiques. Et vous, sur ces hauts lieux, vous campez jour et nuit, mère, et vous gardez ce sang pur de mélange. Et sous vos fronts pensifs un rêve se poursuit, rêve obscur commencé près des sources du Gange. Nos hivers ont en vain neigé sur vos flancs roux, fécondes à jamais, calmes, intarissables. À l'ombre du palmier, du cèdre ou de l'érable, vous livrez aux humains votre lait, sans courroux. Docile à l'enfant comme au bouvier rigide, sans offenser sa main, vous y mangez le sel. Mieux qu'un long frêne armé de l'aiguillon cruel, vers le champ du labour son frêle osier vous guide. Car l'homme, ingrat et dur, à vos fronts résignés, impose un joug barbare et de lourde misère. Vous aussi vous creusez votre sillon, ô mère, près des bœufs haletants et de sueur baignés. Vous que l'antique Asie entourait de son culte, qui dormiez au désert près de ses doux penseurs, ces brames pleins d'amour qui préservaient d'insultes, tout arbre comme un frère, et vous comme des sœurs. Vous fûtes des vieux rois à l'orgueil et l'opulence. Nous vivons tous encore de vos bienfaits obscurs, des trésors de vos flancs répandus en silence, le sage honore en vous la source des biens purs. Tandis que notre sang se corrompt dans les villes, que nous changeons de soif, d'ivresse et de douleur, votre lait et ce miel issus des mêmes fleurs ont gardé leur vertu sur ces gazons tranquilles. Elle apparaît ton œuvre, ô nature, en tout lieu, dans mon cœur altéré des choses éternelles. La paix et la douceur coulent de tes mamelles, et, par de frais sentiers, tu me conduis vers Dieu, vers lui dont j'entrevois partout la providence, vers lui qu'à travers tout j'adore en ces déserts, et j'entoure en son nom de l'encens de mes vers, la vache au large flanc, mère de l'abondance. Égayée du sang clair de ces cuivres argentins, baignée des feux vermeils du couchant qui s'allume, la saine odeur du lait, de la sauge et du thym, à ma lèvre irritée ôte son amertume. Autour de ces troupeaux calmes comme ces bois, mon âme se repose et je respire à l'aise. Et, tandis que mon sang s'enrichit et s'apaise, l'infini de mon cœur déborde avec ma voix. Et j'oublie un moment l'heure sombre où nous sommes, et peut-être, au milieu de ces fraîches senteurs, ma pensée à long flot coule de ces hauteurs, plus pure devant Dieu, plus douce pour les hommes.